Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Chwng nuklaio hor bisingni hoki kwchak, abono kaisa tikhlaiwi hakchalo roikha hwnkhe srapsani bisingono a kwchak se kosom wngwi thang paio. Hangar kosomno phano hor chwngjago rwikha hwnkhe daktino kwchak kutung wngwi thango. Saireman chini pholano bo abo hai kheno chwng rwnani nangwi tongkha. Pandani puilao o Langmani Khorang panda naitongnai jotto khapani takhuk tei bukhuk songno ang hamjakma tei chibai rwui tini pandao haino hai lamsokjaphio. Belai khe hambai o pandano naitongmani bagwi tei Kaitorni kokthairokno khwnarwgwi swrwngrwgwi tongmani bagwi belai khe hambai. Chwng tini bo Kaitorni kokthai khwnalainai Phunukjakmani bijap rem 3ni tang 15ni simi tang 17 jorano twi. Laodikia mothani borokrok aswk khe tongna kwrwnglai, Khristo bai bo tongnai, ayang swngcharni tongthok chathok bai bo kwlwgwi tonglainai. Baisao khe tonglaiya borok. Borokni poito kutung buya, kwchang buya. Khristo abo twi tongmung tongnairokno belai khe chajakya, naislejago. Ongkhlai rwnai norokno hwnwi bo sao. Yakarwi rwnai, ang bai teisa tong rwya hwnwi bo sao. Kung chukma to hamlai liyano. Ang gwnang, ani bebak tongo, mungsa tai nangliya hwnwi borok salaio. Khristo khe saui tongo, norok ba kwrwi se bla, mungsa chukya se bla hwnwi. Ao, Khristo kwrwi hinkhe mungsano kwrwino. O kokrokno twi chwng tabuk kaham khe khwnalainai, swrwnglainai, tamo khe rwchapmung tangsa swkang khwnai bwkhano tiyar khlaina laigrana. O takhwnairok, uansugwi naidi, Jisu hamjak tongmano. Salbo thangrwrwk, bisi pairwrwk, sisa bai sidi norok. O bukhunarok, uansugwi naidi, Jisu hamjak tongmano. Salbo thangrwrwk, bisi pairwrwk, sisa bai sidi norok. Hachwk bolongo tongnairok, panthor awaro tongnairok, Jisuni khorangno khnadi. Hachwk bolongo tongnairok, panthor awaro tongnairok, Jisuni khorangno khnadi. O takhunarok, uansugwi naidi, Jisu. Sumsokno sunani bagwi, Jisuni khorangno khnadi. Khoroksa kha thwi thale yarkha, sumsokno sunani bagwi, Jisuni khorangno khnadi. O takhuk norok uansugwi naidi, Jisu. Khwnai tongjanai khapani kichingno ang tini o Langmani Khorang pandao mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mwng kwthar bai haino hai khaphang yapharwi lamsok japhio. Kiching tinini pandao khe chwng khwnalaiwano tei swrwnglaiwano, uansuklaiwano swmai kwtalni phunukjakmani bijap Remthani tang 15ni simi tang 17 jorano twiwi. Khwnawi tongjanai khapani kiching chwng puila swkang khuk tangwi nailaigwrasnai oro phunukjakmani bijap Remthani tang 15ni simi tang 16 jorao twmahi Subrai Jisu Khristo sa. Oro chwng swijak nolaibo, nwng khlaimarokno ang sai mano. Ang sai mano, nwng kwchang buya, kutung buya. Nwng mungsa khe mungsa wngthung, ang bwswk se naimani. Nwng tungluluk, kutung buya, kwchang buya. Aboni bagwi ang nono bukhukni ongkhlai khibinai hwnwi Subrai Jisu Khristo sao. Khwnai tongnai khapani kiching, kubun motharokno Subrai Jisu Khristo sao, ang nwng samung khlaimarokno sai mano hwnwi. Abo chwng thanai pandarogo khwnalaikha. Abo bo samung kahamni kokno se sahorna naio. Bo borokno samung kaham tangbaio hwnwi kaham hwno. Oroni bo hamya hwnmani se. Subrai Jisu Khristo oro nini samung ang sai mano hwnwi samani abo hamya hwnmani se. Oroni samungrok bo kaham ya tei bebakno hamya. Hamya mang se. Tungluluk kokthaini soi kok yarwng tongo kiching. Tei a jorani bororokni bagwi bo kok yarwng tongo. Ha lenjaja o a kamiyung wngphano aro twi manthokya. Khwnai tongnai khapani kiching Phrigia hathairok belai kuchukma kuchukma a Laodikia kitingwi tongo. Aroni twi riyor khlai drobo khe kwchangma khe riyorwi ongkhorwi phaio. Tamo khe okhni hachal riyor khlai thangma yagulo khe a twi tungluluk wngwi thango. Abo hai tungluluk belai hamya. Khwnai tongnai khapani kiching tungluluk twi nungkha hinkhe bohok derao abo chwng sai mano. Laikas twisa khuwi kwrwngwi roimani Mendar twisa, abo twi kutungma, aswk khe kutung hoku se kasawi tongo. Khwnai tongnai khapani kiching Tarkini naikolphang abono samungo se tini phnangwi tongo, aswk kutung samungo thepa manai jat. Tunglulukno hinkhe samungo thepai manya. Ebaisa kwchangno hinkhe samungo thepai mano. Khwnai tongnai khapani kiching aroni twi kutungno khogwi Laodikia kamiyungo twlang thangkhe tungluluk se wngwi pai paio. Laodikia mothano Subrai Jisu Khristo tungluluk hwnwi hwnphru borok kaham kheno sai manlaio, Jisu borokno twma hwna naiwi tongkha abono twiwi. Khwnai tongnai khapani kiching borok twi tungluluk nungjak lai kwbangma sal, kwbangma bisi romwi. A twi kwchangno bo yakaro, kutungno bo yakaro, hakhe tungluluk khe tongo. Khwnai tongnai khapani kiching motha tunglulukno Subrai Jisu Khristo bo bukhukni ongkhlaiwi ronai hwnwi bo sao. A bororok a twino manlai phuru khe tungluluk khe se wngwi paijak laio. Khwnawi tongnai khapani kiching bororok baksa ba twi kwchang nungo, baksa ba twi kutung nunglai baio. Twi tungluluk abo kaham ya kiching. Khwnai tongnai khapani kiching Subrai Jisu Khristo sao, o motha kwchang buya, kutung buya hwnwi. Bo abono bukhukni ongkhlai rwnai hwnwi sao. Poito khlaijaknai tongmano gosiya nornai motha rokno kwchangma motha hwno. Teisa khwnaphidi kiching, poito khlaijaknai tongmano gosiya. Nornai motharoknono kwchangma motha hwno. Ephisni motha wngkha kutungma motha. Borok agi hamjaktwi hamjak thaliya phano borok kutungma motha kho. Kaitorni Phola borokno Khristo bai kwrwng rwui rwphikha. Tamo khe Laodikia motha le kubo kutung ya, chabo chang ya, tungluluk. Khnai tongnai khapani kiching, chwng Ephis motha hai pha se wngma chao. Nwngbo tini kutung bo ya, kwchwng bo ya wngwi mano. Kwbangma borok, kwbangma motha tini omo hai kiching poito yakarjak gwja. Subrai Jisu Khristo bai kwrwngwi tongya gwja, hakhe kutung bo ya, kwchang bo ya wngwi tongbaio. Bo sao abo twi borokrokno ongkhlai rwnai hwnwi. Khnai tongnai khapani kiching, nwng ei baisa kutung wng di, hai khe kwchang wng di. Kwchang bo ya, kutung bo ya borokrokno Subrai Jisu Khristo chajak ya, bo bai swkaknai hwnwi bo sao. Bwtang tangsao bo sao, twma hi hwnmale nwng kwthang hwnjago, tamo khe nwng kwthwi se hwnwi Laodikia mothani borokrokno. Khnai tongnai khapani kiching, Timothi bijap kangnaini remthani tangbao sao. Borok chini tongtharni tongmung twino tongnai, hai phano aboni soi phanno khe nornai, abo twi borokrok bai ta tong di, hwnwi chwng oro swijak nuklaio. Subrai Jisu Khristo sao, "Ang nono bukhukni ongkhlai rwnai," hwnwi. "Ang nono kwbaui rwnai," hwnmani kok se omo. Khnai tongnai khapani kiching, Johon swimani kothoma kaham rem 14ni tangni bai tangthamo sao, "Aphani nogo tongthai kwbangma tongo, ang norokni bagwi tongthai snam sogwina thango, wngya khe ang norokno o kok saglak khamung. Ang thangbaiwi norokni bagwi tongthai snamwi wano. Ulo ang uphilwi phaiwi norokno ani aro tlang phaiwano. Hakhe ang tongthani-o norokbo tongwi manwano," hwnwi Subrai Jisu Khristo sao kiching. Ang le kha kaiya abo hai khe. Omo bo mothano, omo hai khe thumnai hwnmani kok. Tamo khe oro tungluluk motha tongo. Bo abono kwbaui rwnai. Twi tungluluk nung khe nini bohok se deranai kiching. Nungwi nai di, bohok derawano. Tini chwng Philadelphia bai Laodikia mothani jorao tonglai tongo kiching. Tabukni o mol hamya jorao kiching Laodikia motha haibo tongo, Philadelphia motha haibo tongo. Kaisa khe kaham motha, tei kaisa khe Khristo bai kakjak motha. Muitu narwk di kiching, Philadelphia mothani borokrok hai a borokrok simino mol philwi tisai tlangjaknai. Laodikia mothani borokrok hai khe tekto kotoro ma thangbainai. Tini o kokthai chini thanio belai belai khe nangsokjak kokthai se kiching. Phunukjakmani bijap remthani tangchisnio chwng thanglai siwano. Oro chwng swijak nuklaio, "Ang mai gwnang, rang gwnang, ani biyal kwrwi," hwnwi nwng sao. Tamo khe nwng sai man ya, nwng bwswk talikha hamya, bwswk khairoksusu. Nwng kwrwi, nwng langta, nwng phula, hwnwi chwng oro Subrai Jisu Khristo Laodikia mothani bororokno samani kok chwng oro swijak nuklaio. Laodikia kamiyung belaino gwnangno. Ang kha kao Laodikia bai Sardis kamiyungno gwnangkuk kamiyung wngano hwnwi. Borok uansuk laio, rang bai aswkni borokni jwngjal tongmarokno norwi manlainai hwnwi. Khnai tongnai khapani kiching, rang bai jwngjal norwi yakarwi manya. Rang bai jwngjal norwi yakarwi manya chwng. O Laodikia motha abo hai khe saktharwi nailaikha, rang bai jwngjal nornani, yakaknani, hai phano norwi manya. Khnai tongnai khapani kiching, Subrai Jisu Khristono se nwng bwskang song di, bo simi se nono jwngjalni yak katerwi mano. Nini langmani jwngjal tongmano bo simi se norwi mano. A Laodikia motha manwi khwnwi rangrokno twiwi belai kungchuk kha. Ayang Smirna motha khe belai kwrwi. A mothani bororok muni tongwi se ma chabaio tei kwrwima kwrwima gwja. Yaphangni motharogo gwnangrokbo kwrwi, kwrwngrokbo kwrwi. Korinth bijap 1ni rem 1ni 26o Paul sao, "Takhukrok, Kaitor norokno ringphru norok bahai khe tongmani, abono muito khlai naidi. O swngcharni uansukma hai khe, eba uansukma hai hwnkhe norokni bisingo elem gwnangbo bangthaiya, phan gwnangbo bangthaiya, kolok kotorrokbo bangthaiya," hwnwi sao. Tabukni molo motha kungchugo borok bangjak khe, haide kiching borok khoro khoro tongkha hwnkhe motha kungchugo. Borok kwbangma phaijakha hwnkhe kungchugo, kwbangma yapharmung mantrwngkha hwnkhe kungchugo, tei motha nok kahamma kahamma khe tangwi mankha hwnkhe kungchukkha. Tabukni motharokno bwswk bahai sulwi naijaknai wngkha swngcharni rang ri bai. Swngcharni manwi khwnwirokno twiwi motha gwnang ya. Bahai khe gwnangnai hwnmale Subrai Jisu Khristono twiwi se. Motha khungsinirokni bisingo mamlaisai hamya kuk wngkha a tabukni chwng tabuk khwnai tonglaimani Laodikia motha. Mamlaisai motha hamya kuk. Omo hai motha no a Subrai Jisu Khristoni sal tekto kotorni jorao manjagwi bainai. Pholao okhwijak o motha, bomo hwnmale Laodikia motha. Kaitorni kokthai borok khuk tanglaiya gwja, swrwnglaiya gwja, khwnalaiya gwja. Khristono bo borok hamjaklaiya gwja. Khwnai tongnai khabani kiching tini nwng bomo hai mothani borok na? Laodikia mothani borok hai de, haiya khe ba Philadelphia ni motha ni borok hai de? Bo khairogwi mwthangmano o Laodikia ni mothani bororok buino salaiya gwja. Hai phano se baithangni chayano borok nuksonglaiya. Tini chwngbo haino chini baithangni bisingni sumsok chaya tongmarokno chwng nuksonglaiya. Hai de kiching Khristoni kok sana chwng poklai sukha, hai de Kaitor chongo hayung chukya, jai wngya, rwngya hwnmani bororokno, elem gwnangrokno lachi rwnani bagwi. Hayungni bororok jai wngya hwnmano Kaitor chongo. Hayungni bororok jai wngya hwnmano Kaitor chongo. Phan gwnang bororokno lachi rwnani bagwi. Phan kwrwirokno bo chongo Kaitorni bwskango kebo kung chugwi manya. Khwnai tongnai khaphani kiching phan kwrwirokno se bo chongo. Aboni bagwi Kaitorni bwskango kebo kung chugwi manya. Subrai Jisu Khristoni sagri chongmung chongphru nwng hai chukya, rwngya, siya roknono bo chongo. Baksa ba a romnairok, khoroksa to borok hamyano, borok butharnai, khoknai, sikok, khoroksa to ol thumnai. Tamo khe a borokrok Khristoni bagwi Rumni bororokno achuk bacha khlailai baikha. Rwngyama, siyama gwja. Borok abo bahai khe khlaiwi manlaikhna? Borok kebo ya. Achuk phang kahamo achuknairok bo ya. Borok kebo ya, mungsa ya. Borokni phan wngkha Phola Kwtharni bisingtwi Khristoni phan. Khwnai tongnai khaphani kiching chwng tini Laodikiani bororok hai rokni jorao se tonglaiwi tongo. Hakhe motha tini Kaitorni khairokmungno saywi manlaiya wngbaikha. Khwnai tongnai khaphani kiching chwng Philadelphia mothani bororok hai se wngthai, Kaitorni kokthaino swrwngwi abo hai khe tongnai motha wngthai. Tabuk khe chwng khwnalaisano Phunukjakmani bijap rem 3ni 18o tamo swijak tong abono khuk tangwi nailaigrano. Oro chwng swijak nunglaigo, aboni bagwi ang nono hai hwnwi sao, gwnang wngna bagwi ani thani soi rangchak paidi. Kanna bagwi ani thani ri kuphur bo pai di, hakhe nini lachimasingcha bebak kholop di. Nini mokolo rwna bagwi mokol nukna twi khe ani thani bithi bo pai di hwnwi Subrai Jisu Khristo Laodikia mothani bororokno sao. Khwnai tongjanai khapani kiching, soi rangchak wngkha Khristoni thwi kwthar. Kiching nwng abono pai di, abo se nono mwthangnai, abo se nono sumsokni yakni phiyoknai. Subrai Jisu Khristo teibo Laodikia mothani borokno sao, kanna bagwi ani thani ri kuphur pai di hwnwi. Bo teibo sao, hakhe nini lachimasingcha bebak kholop di hwnwi. Omo wngkha Khristoni kaham. Khwnai tongjanai khapani kiching, Subrai Jisu Khristoni thwi kwthar bai nini sumsok sujak kha hwnkhe nwng kaham wngsoknai. Abono se oro Subrai Jisu Khristo sana naio. Teibo bo sao Laodikia mothani bororokno, nini mokolo rwna bagwi, silna bagwi, mokol nukna bagwi ani thani bithi bo pai di hwnwi. Khwnai tongjanai khapani kiching, tini poito khlainairokni mokol phiyogwi rwnai Phola Kwtharni kok se oro sajagwi tongo, o kokthaini bisingtwi. O kok Laodikia mothani bagwi belai belai khe nangmani kokthai. Phunukjakmani bijap remthani tangchi chuku chwng thanglaisini kiching oro chwng swijak nuklaio, ang hamjakma borokno khobo khoraio, bubo buo, hakhe kaichomwi sumsok yakar di hwnwi Subrai Jisu Khristo Laodikia mothani bororokno sao. Bo sao, kutung wng di hwnwi. Khwnai tongjanai khapani kiching, Kaitorni bagwi hor wng di. O mothani tunglulukno khibina bagwi bo mothano hwno. Bo mothano hwnmale Laodikia mothano. Khwnai tongjanai khapani kiching, hakhe bo sao, kha kiphil di hwnwi. Tini Laodikia mothani bororokno simi Subrai Jisu Khristo kha kiphil di hwnwi saya. Nono ano chwng tabukni poito khlainai mothano bo, bo kha kiphil di, kha kiphil di hwnwi no hwnwi tongo. Kubun motharokni slai doro kuk khe o motha sumsok gosewi kha kiphilna nangnai. Phiya o kha kiphilna kok abo tabukni motharokni bagwibo belai khe samungo nangsokjak kok se. Tamo khe nwng o kokno buino sakhele nono kebo kaham hwnbai glak. Bomono hwnmale kha kiphilna kokno. Muitu narwkdi kiching. Ang nono kwbwi se sao, nwng kha kiphilna kokno nwng sakha hwnkhe kebo nono kaham hwn glak. Khwnai tongjanai khapani kiching. Chwng tabuk khe khwnalaisiwano Phunukjakmani bijap remthani tangnwichio twma swijak tong. Oro chwng swijak nuklaibo, khwnadi, ang duglamo bachai dugar buo. Ani khorang khwnawi khoroksa swk duglam phiyogwi rwkhe ang bo bai chanai, bo bo ang bai chanai hwnwi chwng oro swijak nuklaio. Omo Subrai Jisu Khristo Laodikia mothani bororokno samani. Nwng bwkha kiphil kha hwnkhe ang nwng bai tongphinai, ang nono yachak phinai hwnwi Subrai Jisu Khristo sao. Muitu narwkdi kiching, chini Subrai Jisu Khristo bo maya bo gwnang se, kha kolok naisingo sumsok khlainai bororokno. Khwnai tongjanai khapani kiching, nwng tumungno sumsok kwbangma khlaijak borok wngwi tongkha hwnkhe, muitu narwkdi, nini Subrai Jisu Khristo bo nono naisingwi tongo, lamjagwi tongo. Omo wngkha sumsok borokrokni bwkha ganao Subrai Jisu Khristo bachaui tongmani kaya. Oro bo sao, khwnadi, ang duglamo bachai dugar buo. Ani khorang khwnawi khoroksa swk duglam phiyogwi rwkha hwnkhe ang bo bai chanai, bo bo ang bai chanai, hwnwi Subrai Jisu Khristo sao. Omo wngkha chwngsasa naithokma kaya. Omo sumsok bororokni bwkha ganao Jisu bachaui tongmani kaya. Tini nini bwkha ganao Jisu bachaui tongmani kaya kiching. Bo duglam ganao bachai dugar buo hwnwi sao. Khwnai tongjanai khapani kiching, nwng muitu narwkdi. Bo dugar swbaiwi hapya. Nwng phiyok rwkhe se bo hapnai. Nwng bono hap rwna bagwi nwng se boni bagwi ma phiyoknai. Ani khorang khnaui khoroksa swk duglam phiyogwi rwkhe, ang habwi bo bai chanai, bobo ang bai chanai hwnwi Subrai Jisu Khristo sao kiching. Omo wngkha kwrwng laiwi tonglaimani kok. Swba bai swba hwnmale poito khlainairok bai Subrai Jisu Khristoni kwrwng laimungni kok se omo kiching. Kaitorni kokthai charwwi tongmani kok se omo kiching. Tei Khristo Jisuno teibo srai srai khe saiman rwwi tongmani kok se omo kiching. Phunukjakmani bijap remthani tangni chisao sao, "Ang kwplai wngwi ani Apha bai baksa boni achukphango achugwi tongma hai, angbo kwplai wngnairokno ang bai baksa ani achukphango achuk rwnai," hwnwi Subrai Jisu Khristo sao. Omo swbano sawi tongmale Laodikiyani mothani bororokno. Khwnai tongnai khapani kiching chwng tini aswkno khwnalaigrasinai. Chwng Subrai Jisu Khristono poito khlai tongna nangnai. Bwskangni panda malai laisiwano, aphuru chwng teibo Kaitorni kokthaino twiwi kaham kaham salainai, swrwnglainai tei boni hamari yachaklainai. Kaitor nwng bai tongna sithwng. Hambai. Khapani kiching belai belai khe hambai, Kaitorni kokthairokno o pandani bisingtwi khna rwgwi swrwng rwgwi tongmani bagwi. Chwng tini bo kwbangma Kaitorni kokthairok khna rwgwi swrwng rwgwi manrw laikha. Chwng pholao bwswk bahai uansugwi nailaiwano. Kutung kho de, haya khe ba kwchangwi de paikha. Chwng agini hai khe phola bai khe suri laiwi de tonglai kho, na tongliya de. Chwng phola bai twi duljagwi Kaitorni kokthairok khnathokjagwi de tonglai kho, na khnathokjakliya de. Agio lobthokjakma hai khe Kaitorno tabuk lobthokjagwi de tonglai khona chwng. Sakni phan bai ajiwi rang ri kheto panthor wngma bai Kaitorno samung nangjak laiya de wnglai tongkha chwng. Phaidi chwng tungluluk poito khlainai wngyawi, agini hai khlai poito kutungno wnglai phisiwano. Kaitor abo twi kwthang kwsrang poitono se hamjago. Phaidi o kokthairokni bagwi chwng tabuk Kaitorno hambai rwwi, suriwi pandano mwthangma bwkhak thanglaisiwano surinai. Apha Kaitor, nono belai khe hambai nini kokthaini bagwi. Nwng chwngno sawi tongo, bebagono ang norokno chajago, tamo khe agini hai norok wngliya. Lob thani agini hai wngliya, suri thani agini hai wngliya. Apha Kaitor, tungluluk wngwi thanglaikha. Apha Kaitor, o panda nai tongnai joto nini bwsarokno chubadi, tungluluk wngya na twi. Apha Kaitor, borokni nok nukhungno nini thani yapharo, nwng borokno naiwi mwrwgwi chubawi tongdi. Borok nwng bai mang tongwi pholao teibo torwi logwi mannani chubadi. Borokni nok nukhungni bebak nangmarok nwng chukhali rwui tongdi. Podre pod jwngjal hak bengni phiyogwi tongdi. Surima Jisuni bai sano. Amen. Belai khe hambai khapani takhuk tei bukhuk song jotono o pandano nai tongmani bagwi. Chwng orono mwthak lai sinai, bwskangni pandao haino hai malai lai phinai. Kaitor nono nini nogo jotono hamari bai khobwi tongna sithwng. Hambai. Phaidi, thangnai panda phunukjakmani bijapni swngmarini sakhlaimung khwnalaigrano. Thangnai pandani swngmarini sakhlaimung wngkha C, thong swnamnai. Khapangni kiching, phaidi tinini swngmario hablaiwano. Tinini swngmari khe phunukjakmani bijap remthamni tangchiba bai tangchidogo mothani borokrok tamo se wngbaikha hwnwi sajak khamung? A, kaham, B, tungluluk, C, kutung, D, kwchang. Khapangni kiching, o swngmarini sakhlaimung khwnaphungni damsnini bisingono chwngno A, B, C, D bomo wngnai sahorbaijadi. Chini number o WhatsApp eba SMS khlaiwi 8414859961. Sahorphuru norokni mung nikuma bo swi rohor khe belai no hamnai. Nwng o pandano chajak khna hwnwi kha khlaio, chwngno miss call khlai di, hakhe nwngbo kwplai wngwi manwano. Chini bwkhao tamo tamo tong sai de man? Jolima, naislema, naimanya wngma, khamrema, butharna muchungma, buinino sakni khlai nanani muchungma, akorok. Abo twirokno khibiya sak. Jeswk phano suridi sandi, kabui hopung sapung sandi manglak. Swngcharni mol painai kha, wansuk.